Persoalan bantuan, tanyoe baru haleue tateurimong bantuan pemerintah apabila memang tanyoe tepat sasaran dari bantuan nyan. Meunyoe kon tepat sasaran, bantu keu ureuëng gasien, tanyoe ureuëng kaya, nyan han jeuet teurimong, nyan ka meureupah hak ureuëng gasien. Na ureuëng gasien nyang hak teurimong ka hana jadeh lé gara-gara tacok tanyoe. Itu ndak boleh. Nah, haram tateurimong apabila hana sesuai dengan kriteria sasaran penerima. Cuman meunyoe rumoh ka lheueh sah tateurimong, keudroe teuh, nyan ho teurimong tamé teuh. Meunyoe ka milék tanyoe. Ha, cuma nyang bék meunoe, lheueh tabloe talakée laén lom, lheueh tapeubloe talakée laén lom, tapeugasien-gasien droe, kon gasien, tapeugasien-gasien droe teuh. Tadramatisir, tanampak-nampakkan gasien supaya na bantuan, tu ndak boleh. Karena tanyoe nyoe tabalek fakta kheun, tamanipulasi diri. Persis lagée ureuëng mita seudeukah. Gobnyan bajée biasa na, geusaja geupaké geupiléh nyang brok mangat terkesan gasien that. Han sesuai ngon kenyataan kesan jih. Sehingga ureuëng ibantu karena salah iteumiké, nyan hareuem teurimong. Ureuëng jok na pahala karena ikhlas geuh, ureuëng teurimong sagai hareuem. Pakon geutanyoe han sesuai lagée isangka lé ureuëng jok. Seandai jih iteupeue kenyataan, sunggoh han ijok. Tanyoe tarasa tateupeue meunan nyoe, nyoe iteupeue droe kubeh buet si han ijok, nyan hareuem teurimong. Cuma pakon ijok karena memanipulasi diri. Tanyoe tadramatisir droe seakan-akan gasien that-that, seudeh that-that, meubantu teuh lé gob. Ha, bajée biasa na, tasaja tapaké bajée beukah-beukah, mangat ibantu gob. Ipike lé gob ti hana mubajée geubi. Padahai di lamari punoh bajée nyang tapaké. Ha, nyan ndak boleh. Nan kira-kira. Kemudian na pertanyaan, Ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah, aneuëk zina, tajok seudeukah keu aneuëk nyan, kiban huköm jih, Ayah? Peue na meudosa teuh dan na meupahala teuh? Mohon jawaban bak Ayah. Aneuëk zina, aneuëk nyan hana salah jih. Nyang salah ureuëng chik sagai. Jadi jih han jeuet menerima hukuman nyang dak dia ndak bersalah. Keu order keudroe. Jih keu rencana droe keudroe. Dia tetap manusia. Berhak dilakukan kebaikan ateueh jih. Dan berpahala ulôn peubuet kebaikan keu jih. Ha, karena nyan jih hamba Allah cit. Jih hana bersalah hai. Nyang bersalah pelaku kesalahan. Jih kon pelaku kesalahan. Resiko dari pelaku kesalahan meurumpok status jih. Ha, maka berhak bantu na pahala. Jangankan ke manusia yang namanya manusia, asèe mantong meupahala tabantu. Ha, tapi ié keu asèe kan. Ha, sehingga kadang-kadang na nyang jeuet, na asèe grah nyan, jeuet hana tatun seumayang tatemom. Tabi keu jih. Nyan asèe. Lheueh binatang asèe ilom. Lheueh ma ngon yah pajan toi meunikah. Tapi tetap makhluk Allah. Ha. Ha? Nah, bèk hana trok keunan nyang teurimong hukuman. Na pertanyaan lom, Ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ayah yang mulia. Kiban hukum péh rapai? Dan hukum ureuëng nonton dan ureuëng deungoe. Nyang keudua, Ayah, ureuëng meunazar geupéh rapai, na kheueh nazar nyan dimat atawa hana? Nah, nyan nyang keudua. Nyang keulhèe, Ayah, kiban huköm ureuëng meucre teungoh hamil? Lhèe boh pertanyaan, Ayah. Mohon penjelasan bak Ayah. Nyan persoalan na péh tarapai nyang model na pendapat ulama nyang haleue dengan syarat-syarat tertentu, na nyang geupeugah dak boleh. Jadi kiban huköm menurut pendapat ureuëng nyan maséng-maséng. Ureuëng pendapat boleh, jeuet péh. Ureuëng pendapat hana boleh, han jeuet dah. Hana mantong. Nyang keudua, apa? Hanya jih meukaôi kon ata nyang buet takarub, hana jih. Jih meukaôi teutap bak buet nyang na nilai takarub kepada Allah. Geupéh aju salah. Puléh. Wah, bèk tanyong peue na wajéb. Hana. Péh aju. Hai peureulèe keu puléh, ya? Nyang keulhèe, Ayah, ureuëng meucre teungoh dalam keuadaan peurumoh neuh hamil. Hai, dan taleuek nyan keu taleuek bid'ah, ha? Nah, tetap taleuek sah, tapi hukumnya haram. Larang. Nyang ingin teumanyong bak Ayah? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia Ayah dan gurée-gurée banmandum. Jadi pertanyaan jih, kiban huköm jih tapakèk pulsa nyang itamong dalam HP geutanyoe? Nyang pulsa nyan kon bonus dari Telkomsel, tapi salah itamong mungkin. Dan seandai jih bila memang han jeuet tapakèk, kiban tapergunakan pulsa nyan? Oh, dan mé. Mungkin nyan mantong, Ayah. Assalamualaikum. Meunyoe pulsa salah itamong dan tatusoe po, geupulang keu po. Peuhaleue maksud jih. Pulang atau lakée halal. Boh lakée halal gratis atau lakée halal ngon bayeue. Meunyoe meusoe po. Nyoe na meusoe po. Hana tatusoe po, hana tatusoe pulang. Meunan maksud jih. Nyan jeuet ketimbang tabeuh, jeuet tapakèk, tetapi tanyoe tetap berniat watée meusoe po tapulang. Ha, watée meusoe po tetap niat talakée haleue. Ha, itamong keudroe tanda teupo po, kan? Ha, teuho pulang, kan? Ka itamong bak tanyoe hai salah ikirém. Nyang kirém nyan keu Telkomsel, po hana tateupo, kan? Memang beuna meunyoe tateupo, tateumé po, deungon niat lam até, tapulang. Ha, nyan ibarat jih lagée ata tateumé barang luktah. Jeuet tamanfaatkan apabila ka lheueh tausaha, hana pat tausaha untuk mita pemilik jih. Tetapi na niat meunyoe tareumpok pemilik, tapeuhaleue ngon tapulang atau ngon lagée ma, beuna niat lagée nyan. Soe na laén nyang ingin keuneuk teumanyong bak Ayah, meupadum boh pertanyaan teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Na persoalan bacut, Ayah. Muphom nyang kana meunyoe taingkar asal agama nyan kafé. Tapi meunyoe taingkar furu' nyang kon mujma' alaih hana kafé. Persoalan nyang muncul, Ayah, mantong persoalan atasoe. Peue ureuëng jahé geukira atawa inat geukira, sedangkan muphom jahé nyan adamul ilmi bisyik. Muphom inat nyan adalah batrul haq ghamtun nas laju. Inoe ka tapeugah Muhammad nyan Muhammad, kon Tuhan, bék Muhammad nyan Tuhan. Ma meunyoe ureuëng nyang peugah Muhammad nyan nyang keu Tuhan, Muhammad nyan keu Tuhan, nyan peue inat ureuëng nyan atawa jahé? Sehingga ngat taoh bi keuputusan nyan teuk, bab geupeugah Imam Ghazali, "Jangan kamu kafirkan orang lain, kalaupun kamu kafirkan, kalau dia kafir sudah pasti, tapi kalau dia bukan kafir, kamu yang menjadi kafir." Jadi nyoe ureuëng nyan, Ayah, ho tahuköm peue inat atawa jahé ureuëng nyan? Teurimong gaséh, Ayah, nyan sagai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad sebagai Tuhan dan geuiktikeuet nyan sebagai Tuhan. Mengatakan Muhammad Tuhan nyan hana ragu keu kafir. Ha. Nanti jelas ya. Nyang hana jeuet tahuköm kafé ata nyang hana mujma' alaih. Nyan beda peurintah lom beu buet ideh. Pakiban maksud ureuëng nyan. Tapi meunyoe ka geuponis Nabi Muhammad nyan Tuhan, nyan kon di ka hana beriman. Ha, cuman teugém bahasa, peue makna bahasa jih, nyan payah tadeng bak ureuëng nyan. Meunyoe ureuëng nyang na iéleumé nyan ka jeulaih, tapi nyoe cun jak deungoe-deungoe. Maka keu ureuëng nyan tapeurunoe lom. Teucako lom. Salah tanyoe hana awai tapeurunoe, tanyoe awai peurunoe gob. Keu awai tanyoe cako, awai cako gob. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayah yang mulia, na saboh pertanyaan tentang tauhid cit, Ayah. Jadi, na istilah dalam tauhid, syuhud wahdah fi kasrah dan syuhud kasrah fi wahdah. Nyoe mohon penjelasan Ayah tentang istilah tersebut. Mudah-mudahan bisa tamuphom. Hanya nyoe mantong, Ayah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syuhud yang satu pada banyak, syuhud banyak pada yang satu. Ya? Hai syuhud, meunyoe bahasa gampang meunoe. Watée takalon buet Allah, deuh Allah. Watée takalon buet Allah yang cukup banyak, yang deuh adalah semuanya dari Allah. Watée taingat Allah, deuh sifat Allah dan af'al Allah, deuh banyak. Tanyoe peue takalon nyang deuh kan? Takalon makhluk, makhluk deuh hana teuingat keu Tuhan. Ha? Tanyoe, teuingat keu Tuhan, han deuh kepada kebesaran segala ciptaan, kebesaran Tuhan, seluruh af'al-af'al Allah tu. Jadi, tapeugah hana laén Tuhan kecuali Allah. Nyan deuh segala sifat Allah inan. Deuh segala af'al Allah. Watée takalon ciptaan Allah, deuh Allah. Lengan Mata hati keu syuhud. Lagèe tanyoe kalon, ada takalon moto deuh supir di dalam. Na ureueng takalon moto, ngon moto deuh, tong ju deuh. Hana deuh pun na supir di dalam na, hana deuh. Tapi bagi ureueng nyang muphom, deuh bayang ju nyan supir di dalam lagèe panyoe-panyoe iduek. Kan? Ha, nyang keu meunan keuh. Melihat yang banyak, terlihat yang banyak pada yang satu, terlihat yang satu pada yang banyak. Ha, ibarat satu dia, "Fanzur ila nafsika summantakili ila alamil uluwi summa sufli tajid bihi sun'an badi al-hikami, lakin bihi kama dalil alami wa kullu ma jaza alaihil adamu alaihi qat'an yastahilul qidamu." Sehingga dari hinan deuh Allah, deuh sifat Allah. Kalon u yup, kalon u ateueh jeuh sun'an, soe peugöt ata nyan deuh Allah nyang esa. Ya kan? Dari banyak lihat yang satu. Terlihat yang satu. Dan terlihat keesaan Allah.